Tek bir türkü bile kaçırmanın bedeli topraklarımızı kaybetmektir. Ve ben buna asla müsaade etmeyeceğim. Elmayı vuran her asker, elimde gördüğünüz kesedeki altınların sahibi olacaktır. Iskalayan herkes içinse adalet gecikmeyecek. Ve tabii ki benim gazabımdan da kurtulamayacak. Onu bana canlı getirin. Ares! Hadi kaçıyor hadi. Yakalayın. Hadi gitsin. Koşun. Askerleri savaşmayı unutmuş Ares. Ben de seni bu yüzden buraya çağırdım. Emrindeyim Ares. Bahadır Bey! Bahadır Bey! Ne istersin Göktuğ? Gitmeyesin Bahadır Bey. Emir Hazretleri seni görmek ister. Devletimizdir dedim. Baş tacı ettim. Sultanımızın emiridir dedim. Sözüne itimat edip otağımı söktüm. Göç etmek için yollara düştüm. Bu topraklara geldim. Değil bana, değil obama, evladıma bile sahip çıkamayan adamın ayağına gidersem ayağım kırılsın. Ocağına dayanırsam ocağım yıkılsın Göktuğ. Anladın mı beni? İçindeki öfkeni düşmanlarına saklayasın Bahadır Bey. Dostlarına değil. Ocağım sönerken sessiz kalandan, beni evladımdan, umudumdan koparandan daha büyük bir düşman olur mu Göktuğ? Dar gününde sana elini uzatan, o saygıyla öptüğün eli şimdi geri çevirmeyesin Bahadır Bey. Düştüğün vakit yalnız kalırsın. Öfken seni yer bitirir. Mecaziz yarı yolda bırakır. Gel etme. Emirine de ki, onun sözlerine kulağım sağırdır. Gayrı herkes kendi yoluna. Bırakın gitsin. Sultanımızın emriyle bu topraklardaki vazifem bitmiştir Ertuğrul Bey. Bugün Allah'ın izniyle Konya'ya döneceğim. Verdiğin hükümlerin hesabı gayrı senden sorulur, bilesin. İnşallah verdiğin hüküm bu topraklara bela getirmez. Bu sözümü de yabana atmayasın. Ben vazifemi yaptım Emir Saadettin. İnşallah sen de Konya'ya vardığında sultanımızı zehirleyenleri de bana ve alplerime tuzak kuranları da tez vakitte bulacak mahareti gösterirsin. Bundan şüphen mi var Ertuğrul Bey? Sultanımızın zehirlendiğini gördüğümde, sefere giderken tuzağa düştüğümde devletimizi devlet olmaktan çıkaranlar olduğunu gördüm Emir Saadettin. Ah Ertuğrul Bey ah. Düştüğün tuzağın öfkesi gözlerine de, o yiğit yüreğine de perde indirmiş. Dostunu düşmanına ayırt edemeyecek kadar kör olmuşsun. İyi belliyesin. Devletimiz hainlerden hesap soracak kudrettedir.
sultanımızın sana emanet ettiği bu toprakların kıymetini bil. Ya devlet başa ya kuzgun leşe Emir Saadettin. Sen de bilesin ki uç beyliğim altındaki bu topraklarda leş kargalarına müsaade etmeyeceğim. Devletimiz ebed müddet daim kalacaktır. Sultanımız uğrunda ölmeye hazır yiğit beylerin olduğunu bilsin, bu bize yeter. Emir Saadettin, yarın gece Aslan Hatun'la Turgut Başalp'imin nikah töreninde seni de aramızda görmek isterdim. Lakin devlet meseleleriyle ne kadar meşgul olduğunu bildiğim için ısrar etmeyeceğim. Allah tamamını erdirsin. Hafsa. Haymana. Yetimler giydirilip donatıldı. Fukaralara da erzakları verildi. Eline sağlık kızım. Sağ olasın. Sen tutakla ilgileniver. Olur Haymana. Çok şükür. Beyim döndüğünden beri gene eski günlerimize kavuştuk ana. Çok şükür kızım. Lakin keşke Dündar da bizimle birlikte bu günleri yaşasaydı. Açın kapıyı. Bir hazretlerinin yolu uzundur. Dündar. Kaleme hoş geldin sevgili dostum Titan. Dostum Ares. Oyunlarına kalemde başladın bakıyorum. Çıkar şu başta da bir yüzünü göreyim. Kalene geldiğimi ikimizden başka kimse bilmemeli diye düşündüm dostum Ares. Başında Ertuğrul gibi bir bela varken hiçbir şey şansa bırakamayız. Beni buraya onun için çağırdığını biliyorum. Doğru biliyorsun. Onu öldürmemi mi istiyorsun? Onu öldürmek senin gibi bir büyük savaşçı için bile kolay değil Titan. Sırası geldiğinde bunu da becereceğine eminim ama... onu can evinden vurmak için senin gibi bir şeytana ihtiyacım olduğuna karar verdim. Onu en güçlü, en güvenli olduğu yerde... obasında tuzağa düşürmek isterim. Demek obasına sızmamı istiyorsun. Evet. Bu kolay olmayacak ama başaracağım Ares. Tahmin ettiğinden çok daha kolay olacak Titan. Çünkü onları en zayıf yerlerinden vuracaksın. Nedir o? Merhamet. Onları kendi merhametleriyle vuracaksın ama... bunu yapmak için biraz canı yanacak. Kutsal davamız için ölüme hazırım. Hemen gidersin. Bir an evvel abilerimin obasına varıp beyimizin hayatta olduğunu muştulayayım. Hem abilerin obasına gitmeyi de vazife sayarım. Vazife beklemez. Hemen gidersin. Onu öldürmemi mi istiyorsun? Evet. Evet. Onu öldürmemi mi istiyorsun? Vazife beklemez.
olacak beyim? Emriniz var mıdır? Göz o ki, dağın ardını göre, akıl o ki, başa geleceği bile Dündar. Çıktığın bu yolda gözlerin görür, aklında başına gelir inşallah. Hakkın helal etsin abi. Helal olsun Dündar. Kurtut Bey. Toyda senin de gönlünü kırdıysam beni bağışlayasın. Hakkını helal edesin. Beylik yoluna eğri girdin Dündar Bey. İnşallah çıktığın yoluna doğru olursun. Hakkı sana helal olsun. Yolun açık. Sakın içinde ikiliye düşmeyesin. Abinin sana biçtiği bu yolda düşeceğini unutma. İnşallah da. Allah'a ısmarladık. Yolun açık olsun Dündar. Allah'a emanet. Dündar'ın bu hatasından ders almış görürüm. Baksana nasıl silkelenmiş. Gözleri açıldı. Belki gitmesine lüzum yoktur. Açık derim. Bir daha mı düşünsen? Bugün onun gafletini bağışlarsam, beyler gaflete düşmekten imtina etmez ana. Önü alınmayan gafletin varacağı yer, en iyi sonu ihanet olur. Buna müsaade etmem. Aslında liyakattir. Dündar da bu obaya layık olduğunu ispat ederse, geri döner. Sen dua edesin ana. Sen her şeyin en doğrusunu bilirsin oğlum. Ne demek çekip gitti? Peşinden varıp yetişemedin mi be adam? Yetiştim. Yetiştim lakin... Göktuğ, lafı ağzında eveleyip gevelemeden konuş. Bahadır Bey'e kendisini beklediğimi söyledin mi? Söylemedin mi? Söyledim. Söyledim Emir Hazretleri. Ama... Ama ne? Ama ne? Nasıl olur da benim emrime itaat etmez? Ne dedi sana? Evladıma bile sahip çıkmadı. Gayrı onun sözlerine kulağım sağırdır dedi Emir Hazretleri. Ne? Alpamış geldi Emir Hazretleri. Sizi görmek için müsaade istedi. Gelsin. Aslanlı Turgut. Asla muratlarına eremeyecek. Sen de öyle Bahadır Bey. Değil Uç Bey, Obana Bey bile yaptırmayacağım seni. Toprakta mezarın bile olmayacak. Emir Saadettin'in kim olduğunu herkes gibi sen de anlayacaksın. Damarlarımda dolaşan intikam. Onların damarlarına zehir olup akacak. Çavdar Ovası yas tutarken ben gönlümde toy kurup düğün dernek kuracağım. Canlar Bey'in neslinden kim varsa hepsi ölecek.
her şeyi bana bir bir anlatacaksın. Merak etme. Kayıların arasına sızmakta kalmayacağım. Onları birbirine düşüreceğim. Bu kadar yeter mi Titan? Bir zamanlar bana hediye ettiğin bu hançerle işini taşlandırırız. Kayılar merhametlerinde boğulsun. Ertuğrul'un merhameti oğlu gündüze mal olacak Titan. İstediğim zaman oğlunu bana getireceksin. Tanrı imparatorluğumuzu korusun. Amen. Emir Hazretleri. Söyle Alpamış. Bahadır Bey'in obasından ne haberler getirdin bana? Obamız yoldadır Emir Hazretleri. Yükümüz çoktur. Kanunlar bizi yavaşlatır ama az yolumuz kalmıştır. Keşif bahanesiyle yanınıza varıp haber etmek istedim. Hala. Tam vaktinde geldin Alpamış. Göktuğ'la sana mühim bir vazife vereceğim. Emredin Emir Hazretleri. Bunca vakittir sayende Bahadır Bey'in attığı her adımdan haberim oldu. Sen bir yandan, Aslıhan'ın yoldaşı Esma bir yandan gözüm kulağım oldunuz, var olun. Devletimiz için canımız fedadır Emir Hazretleri. Almamışım. Bahadır Bey'in Çavdar Bey olması bizim için çok mühimdir. Lakin Aslıhan Hatun ayak bağı olmakta. Ne dediysek yola gelmedi. İki obanın birleşip Bahadır'ın bey olabilmesi için Aslıhan'ın ölmesi şarttır. Pusatım her daim emrinizdedir Emir Hazretleri. Pusatın kanında dursun. Göktuğ sana zehir verecek. Sen de onu alıp Esma'ya götüreceksin. Bu zehir Aslıhan Hatun'la Turgut Alp'e düğün hediyemiz olsun. Son nefeslerini verene kadar cehennem azabı gibi acı içinde olsunlar. Ölümleri herkese ibret olacak. Emredersiniz Emir Hazretleri. Bu alem ki ottan yanan bir ummandır. Girip de içinde boğulmaktır aşk. Bela yağsa gökten başını açıp şükretmektir aşk. Zehri için mest olup ölmektir aşk. Herkesin önünde itibarımızı iki paralık etti. Beni Bahadır Bey'in oğlunun kendi obasından sürgün etti. Dilimiz lal mı oldu, bileğimiz mi çürüdü? Ne dilimiz laldir ne de bileğimiz çürümüştür. Kimse benim oğlumu benim obamdan sürgün edemez. Etti işte baba. Hem de Oğuz Beylerin önünde. Sen de onlar gibi Ertuğrul'un elini öpüp biat ettin. Bugün biat ettiysem intikam almak içindir. Beni de sürgün etseydi intikamımızı kim alacaktı? He? Bırak o beylerin yanında kendi kendini avutsun. Gayrı ok yaydan çıkmıştır. İmdi git yoldaki obamıza var. İçlerinden en gözü kara, en bileği yaman alpleri seç. Dağlara çıkıp gizlenin. Av avlayıp talim yapın. Vakti geldiğinde
vazifelerini size vereceğim. Dağlarda kana susayın. Susayın ki intikam vakti geldiğinde kan kusturasınız. Ya Emir Saadettin? Gayrı bundan sonra onun sözü de cürmü kadar yer yakar. O, kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz. Ertuğrul'un hesabını da siyasetle değil, kılıcımızla keseceğiz. Gayrı buyruk senindir baba. Ertuğrul'dan intikam alacağımız güne dek pusatımı öfkemle bileyeceğim. Oba çevresinde sürekli devre yatasınız. Hepiniz gözünüzü dört açasınız. Haydi. Samsun! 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 Görevi var! Bu halin nedir? Kim yaptı sana bunu? Eşkıyalar. Eşkıyalar yolumu kestiler. Hanlı pazara malları götürürken her şeyimi aldılar. Yalvarırım beni ölüme terk etmeyin. Merak etmeyiz. Biz kimseyi ölüme terk etmeyiz. Kimsin? Necisin? Adım Darius. Hristiyan bir tüccarım. Sizi de babanızla huzursuz etmek istemezdim fakat çaresiz bıraksın. Yarım sarıp biraz ekmek, biraz su verirsiniz. Yeter. Bizim obamızda, soframızda herkes açıktır. Türkler söyledikleri kadar yardımsevermiş. Tanrı sizi korusun. Atlar! Darius şişma çadırını alalım, hadi! Hadi! Tanrı sizi korusun. Alpamış, ne işin var senin burada? Veli nimetimizin sana selamlarını getirdim Esma. Hizmetlerimin karşılığında küçük bir hediye. Emir Hazretleri için canımız fedadır Alpamış. Bu da Emir Hazretleri'nin aslı hayatım için hikaye hediyesidir. Nedir bu? Aşıkları Mert'e, bizleri de zengin edecek zehir şerbeti. İşim bittiğinde seni burada bekleyeceğim. Bu sefer bir değil, 3 kese altında. Parmaklarının dokunduğu her taş ancak onları hak eden bir güzele kavuştuklarında parıldar. Bu kolye senin narin boynunda güzelleşecek. Emir Saadettin'in teklifi sadece sizleri değil, beni de şereflendirmiştir. Beyimizin emri ise elbette bu şerefe talibim. Lakin son sözü bana bırakırsanız eğer, obamı yalnız kovmayacağım. Çavdar Ovası yurdum olmaya devam edecek. Beni affedin Emir Hazretleri. Kararım kesindir. Kimsenin ama kimsenin seni benden almasına izin vermeyeceğim. Senden asla
vazgeçmeyeceğim asla. Emir Hazretleri, emrettiğiniz gibi zehri papazdan alıp Alpamış'a verdim. O da Esma'ya verdi. İkisi de ölecek. Hala. Dilerseniz yola çıkmak için hazırız Emir Hazretleri. Hayır. Onlar acılar içinde son nefeslerini verirken Çavdar Obası'nın çaresizlikle vuran gözlerini dinleyeceğim. Sözünde durmayan Aslan'ın da Turgut'un da ölümünden emin olacağım. Peki ya Bahadır Bey? Ertuğrul. Kardeşi Turgut Alp'le Aslıhan'ın ölümünden kimi mesul tutar zannedersin? Alpamışlar ölmeli. Ertuğrul onun cesedini bulduğunda Bahadır'ın Alp olduğunu öğrenecek. Ve zehirleyenin Bahadır olduğuna kanaat getirip onun kendisini alacak. Her vakit en iyisini düşünürsünüz Emir Hazretleri. O Bahadır Ertuğrul'un öfkesinden de kılıcından da nasibini alacaktır. Kimmiş? Neciymiş? Adı Darius. Halpazarı'ya giden bir tüccarmış. Eşkıyalar yolda önünü kesip bu hale getirmişler zavallıyı. Obaya sığındı. Biz de yardım etmek istedik. İyi etmişsiniz. Eyvallah. Öldüresiye dövdükleri yetmezmiş gibi bir de bıçaklamışlar. Neyse ki çok kan kaybetmeden yarısına müdahale ettik. Eyvallah Artuk Bey. Geçmiş olsun. Demek eşkıyalar bu hale getirdi seni. Hiç sormayın. Neyim var neyim yok aldılar. Talihliymişsin ki bizim obaya düşmüş yok. Bu soysuz eşkıyalar bizim de düşmanımızdır. İyileşene kadar sana biz bakarız. Şimdi dinlenmene bakasın. Tanrı sizi korusun. Gücünüze güç versin. Eyvallah. Kara düşmüş. Ertuğrul Bey'ime vaziyeti ben bildiririm. Ne ihtiyacı varsa karşılayasınız. Merak etmeyin Turgut Alpaşım. Nihayet Turgut Alp'le muradınıza ereceksiniz Aslan Hatun. İnşallah Esma Hatun. İnşallah. Keşke Ali Ara abim de olaydı. Şu gayret kuşağını belime o bağlayaydı. Kader böyleymiş Aslan Hatun. Üzülmeyesin. Gayret Turgut Alp'in yanında, Ertuğrul Bey arkandadır. Çam sakızı çoban armağanı. Oğlunuz olursa kurt postuna, kızınız olursa ceylan postuna sararsınız. Sağ olasın Esma Hatun.
Paris odunda bir tüccar babamıza geldi. Eşkıyalar adamı soyup değer almışlar. Perişan vaziyette bize sığındı bilesin. Yaralarını tedavi ettik beyim. Aş verdik, doyurduk. Hem şifa çadırındadır. İyi etmişsiniz. Bize sığınanı geri çevirmek olmaz. Lakin temkinli olmakta fayda var. Zavallının biridir beyim. Kimseye zararı olacağını sanmam. Tilkilerin kuzu postunda gezdiği günlerdeyiz Samsa. Etrafımız düşmanlarla çevrili. Esen yele dahi gözünüz, kulağınız açık olacak. Buyruk senindir beyim. Yemekten sonra Turgut oğlumun endamının ölçüsünü alalım. Hayırdır Halime Ana? Ne güne? Halime Hatun'la Hafsa kızım Turgut Alp'imin nikahı için ona kendi elleriyle elbise diker. Ya Turgut kardeş, evlilik adama boyunun ölçüsünü böyle aldırır işte. Hamza. Hamza. Bir değil iki değil kardeş. Lafların altına kalacaksın kardeş. Ona göre. Alplerle hatunlar neden evlenirler baba? Peygamber Efendimiz, nikah benim sünnetimdir. Evleniniz. Zira ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim buyurmuştur. Andolsun ben de ananla evlendim. Sizin gibi yiğit evlatlarım oldu. Hem Bamsı Alp'in ve Hafsa Hatun'un da senin gibi hayırlı evlatları olacak inşallah Gündüz. İnşallah. İnşallah Halime Hatun. İnşallah. Gün gelecek senin de evlatların olacak Gündüz'üm. Ben önce Alp olmak isterim değil mi? Oy, neden kurban? Gündüz'üm sen zaten Alp'sin oğlum. Daha ava mı gittim? Düşman mı vurdum ki Alp olayım ama? Doğru dersin. Söz verdim ya oğul. Senin de kardeşinin de ilk avına beraber çıkacağız inşallah. Anam o vakit benim de boyumun ölçüsünü alsın. Bana Alp elbisesi diksin. Alp olmadan evlenmem. Bizde yiğitlik göstermeyene kız verilmez zaten Gündüz'üm. Samsa, şu tüccara da sofradan aş götürüp gelesin. Emredersin beyim. At ayağı külük, ozan dili çevik olurmuş. Eyvallah beyim. Turgut kardeşimin izdivacı ve oğlumun yiğitliği şerefine bize bozkırlardan, görgü sulardan, ata yurtlardan değişler değilsin ozan. Eyvallah beyim. Diriliştir kutlu davanın adı. Başlatan Süleyman Şah'ın evladı. Çıktığı seferde düşman avladı. Yiğidin Ertuğrul Gazi adı. Alpleri uğruna verirlerdi can. Heybeti titretir alemi cihan. Turgut ile Bamsı, Rahman ile Doğan. Onlar için kutsal değerdir vatan. Arabi Hudeyip Mevla'yı arar. Artuk Bey imanla yarayı sarar. Karacahisar'da kıldık mı karar. Allah bu orduya vermesin zarar. Gitti Deli Demir hep koç yiğitler. Üreyip dursun Saadettin köpekler. Bükülmesin pusat tutan bilekler. Kahraman yiğitler nöbette bekler. Hayma anadır babanın anası. Süleyman Şah'ın o gönül yarası. Otağında açan gül goncası. Yurdu oldu onun kaybolması. Halime Sultan Bey'in göz nuru. Her zaman eriyle duydu gururu. Yılmadan ardında hep dik durduğu. Sürecek onunla kayılar suyu. Türkmen oldu sürsün asil soyumuz. Soyunla soylansın boylansın boyumuz. Hallı pazarda kurulsun toyumuz. Seferden zafere koşsun ordumuz.
Abdullah Bey'im. Sizi buraya çağırma sebebim kaledeki hazırlıkları yetersiz bulmamdan dolayıdır. Ne var? Efendim, Ertuğrul Bey size bir mektup göndermiş. Oku. Tek Flores, yarın kaleyi ziyarete geleceğim. Her şeyi bıraktığım gibi görmek isterim. Uç Bey Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ne duruyorsun, git. Bu her ne kadar sıradan bir ziyaret gibi gözükse de altında başka niyet yatıyor olabilir. Ne gibi efendim? Birincisi, Ertuğrul yaptığımız her şeyi biliyordur. Bu durumda teftişe değil, avını görmeye geliyor. İkincisi, bizden şüphelenmiyordur ve bizimle işbirliği yapmak isteyecektir. Biz her iki ihtimale de hazırlıklı olacağız. Efendim, kaleye geldiğinde herhangi bir harekette bulunmayacak mıyız? Kesinlikle hayır. Madem ziyarete geliyor, ona göre hazırlık yapacağız. Sabah erkenden karşılama törenini hazırlayın. Aldığım duyumlara göre Ertuğrul Bey, Çavdar Bey Bahadır'ı kötü ezmiş. Oğlunu sürgüne göndermiş. Bu demektir ki Emir Saadettin de artık Ertuğrul'a karşı çaresiz. Ertuğrul bundan sonra attığı adımlarda çok daha cesur olacaktır. Peki bundan sonra biz ne yapacağız efendim? Efendim, sadece surları güçlendirip muhafızların sayısını artırarak mı tedbir alacağız? Siz hiç merak etmeyin. Ben tedbirlerinden büyüğünü aldım. Nedir o efendim? Vakti gelince siz de o da öğrenecektir. Sabırlı olun. Dur. Yardım edeyim sana. Şöyle dur. Al bakalım. Ertuğrul Bey'im sofrasından gönderdi bunları sana. Sağ olsun. Bunlar benim için ziyafettir. Hayman Hanım'la Halime Sultan kendi elleriyle yaptılar. Elbette ziyafettir. Ertuğrul Bey ve ailesine kadar iyidir. Zorda kalan herkese böyle yardım eden Ertuğrul Bey. O da sorumludur. Mazlumların umurundadır o. Kimseyi kimseden ayırt etmez. Ayırt ettiği tek şey haklı ile haksızdır. Ne güzel. Ne güzel. Anlat bakalım. Senin hatunun, çoluk çocuğun var mıdır? Kervanlarımız vardı. Bir gün eşkıyalar ani bir baskınla her şeyi yağmaladılar. İki çocuğumu ve hatunumu öldürdüler. Yaralanmıştım. Kusura kalmayasın. Üzülme. Ben yalnızlığa alıştım artık. Babanız da pek kalabalıktır. Kaç çadır var burada? Ne görüyorsun o? Anladım. Erkeklerin hepsi savaşçıdır herhalde. Bizde herkes savaşçıdır. Doğru ya. Türklerin hepsi savaşçıdır. Obanız pek güzel ama ne surlarınız var ne de kaleniz. Düşmanların saldırısından korkmuyor musunuz? Secde ettiğimiz Allah'ımız, dalgalanan sancağımız. Ağır basıp buyruk aldığımız beyimiz ziyadesiyle yeter düşmanı korkutmuyor. Hadi sen yemeğini yesin. İyi gelir. Ertuğrul Bey'im beni bekler. Karacahisar Kalesi'nin fetih vakti gelmiştir Alpler. Ne vakittir bu haberi beklerdik beyim. Kazamız mübarek olsun bey. Gayrı yandım bitmiştir. Şimdi pusatlar konuşacak. Kaleye ne vakit saldıracağız bey? Turgut'un düğününün sabahında Artur Bey. Düğün sabahı Ares'in en beklemediği vakittir. Bizi
Düğün eğlencesinde sanırken onu gafil avlayacağız. Bu da sana düğün hediyem olsun Turgut. Böyle hediyeye can kurban beyim. Oğuz beylerine haber edecek miyiz beyim? Oğuz beylerine haber edersek Emir Saadettin'in kulağına gidebilir. Bu da fethi tehlikeye sokar. Kimseye haber etmeyeceğiz. Karacahisar Kalesi'ni almaya bizim de gücümüz muktedirdir evelallah. Evelallah beyim. Beyim. Bunun gibi 10 tanesini alırız hem de. Hem de evelallah. Kalenin kapısı şafakla açılıp gün kararınca kapanır. Abdurrahman, yanına ahali gibi giyinen alplerle ticaret yapar gibi kaleye sızacaksın. Kalenin içine vardığında atsızı bulacaksın. İkiniz dikkat çekmeden Ares'in aldığı tedbirleri öğreneceksiniz. Kalede ne var ne yok. Hangi burçta kaç nöbetçi durur? Bu nöbetçilerin pusatları nedir? Surlardaki taşların sayısına kadar isterim Abdurrahman. Kale kapısı kapanmadan çıkıp Çavdur Obası'na varasın. Orada senden malumat bekleyeceğim. Emin ol beyim. Kaleye sızan alplerimiz ne edecek beyim? Kale kapısı açıldığında avluya girecekler. Askerler geldiğimizi gördüğünde kapının yüzümüze kapanmamasını sağlayacak olan alpler onlar. Ben de yarın kaleye Ares'i ziyarete gideceğim. Ona güven verip döşeğinde rahat uyuması için elimden geleni yapacağım. Şimdi herkes vazifesinin başına. Artık Bey, buyurun bey. Biz kaleye varırken sen de tez obaya varıp hatunlar dahil herkese pusatlarını kuşandırasın. Obanın emniyetini alsınlar. Buyurun seninle bey. Unutmayın. Biz yağma için, ganimet için değil, rızayı ilahi ve nizamı alem için cenk ederiz. Bunu aklınızdan çıkarmayasınız ki fetih yolunda gayretiniz tükenmesin. Amin kardeşler. Hatunlar! İkramda da hizmette de kusur olmaya. Biricik hatunumuz evleniyor. Hiç kusur eder miyiz? Sağ olasın. Siz işinize dönün hatunlar. Esma, sen de başlarında dur. Belli ki şer saçmaya gelir bu. Ne istersin Karaca Hatun? Allah'tan ettiğini bulmanı. Niyetin şer saçmaksa boşuna heveslenmeyiz. Gayrı size müsamaham kalmamıştır. Bizim evladımız sürgün edilirken sen burada şen şakrak düğün hazırlığındasın. Zannetmeyesin ki bu